Avannaata Qimussersua kingullermik aallakaatikkatsigu sukkaniuttut tikeraarnerat naggataarutigaarput. Massakkullu sukkaniutereernerup unnukkuani præmiessinneqarnerat malinnaavigilaariartigu. Maanga takkullutik peqataajartortut, Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffianneersut, Naalakkersuisoq, Qimusseq 82-imeersut, ilaqutaasut, minnerunngitsumillu kajumissutsiminnik suleqataasut tamassi uummammik pisumik tikilluangaaritsi. Asasat inersuarmi isersimasut tamassi. Qimussit Kattuffiata siulersuisuuneri. Qimusseq 82-ip siulersuisui ilaasortaalu. Kattuffimmi ilaasortatta aappaa maani naajuttoq Willy Siegstad, nulialu Agathe Siegstad. Kultureqarnermut naalakkersuisoq Nivi Olsen. Qaasuitsup Kommuniata sinniisua Christian Broberg. Suliffeqarfiit aningaasatigut allatigullu tapersersuisutta sinniisui. Minnerunngitsumillu ullumi qimussimik sukkaniunnersuarmi nunatsinni qimussimik sukkaniuttarnerit annersaanni ataqqinarnersaannilu peqataasut tamassi. Maani nereqatigiinnissamut akissarsiitsinissamullu uummammik pisumik tikilluangaaritsi. Pisarnertut tallimakkaassapput piffissamik sukkanerusumik atuinissarput siunertaralugu. Taava tassa taanna eqqaariara, ima, peqquteqarluni ilaanngitsoortoq. Soorunami aamma takussutissikumaarput. Taava tallimat taajussuagut maannaannartassapput uanga siuleriaarlutik. Taava taamaaleraangat ikunga pisassapput taakani naammassinissaata tungaanut. Taava taanna pereerpat tamakkereerpata ajugaasoq aamma akissarsinneqareerpat taava inuiattut erinarsuuterput appinneqarumaarmat. Maannaqqusassagut tallimat Minik O. Svendsen, Ilulissat. Nummer 31-lluni tikittoq. 40 kilometerit atorsimallugit nunaqartut akunneri marluk minutsit 39 sekundillu 58, Sisimiuniit Jonas Jessen. Qimussini 31-ni 40 kilometerit atorsimallugit nunaqartut akunneri marluk minutsit 29 sekundillu 41, aamma Sisimiuniit Otto Mika Willumsen. Qimussini 31-ni 40 kilometerit atorsimallugit nunaqartut akunneri marluk minutsit 25 16 sekundillu Qeqertarsuarmiit Kari P. Heilmann nummer 29. Qimussini 31-ni 40 kilometer atorsimallugit nunaqartut akunneri marluk minutsit 18 sekundillu 10, Tasiusamiit Aron Eskildsen. Qimussit 31 40 kilometerit atorsimallugit nunaqartut akunneri marluk 18 minutsit 10 sekundillu Qeqertamiit Christian Tobiassen nummer 27. Qimussini 31-ni 40 kilometerit atorsimallugit nunaqartut akunneri marluk 15 minutsit 45 sekundillu nummer 26-lluni apuuttoq Qeqertarsuarmiit Nukappik Frantz. Qimussit 31-ni 40 kilometer atorsimallugit nunaqartut akunnerit marluk minutsit 14-it 12 sekundillu Niaqornaarsummiu nummer 25-lluni apuussimavoq Bertel Wiele. Qimussit 31-ni 40 kilometerit atorsimallugit nunaqartut akunnerit marluk minutsit 13-it 15 sekundillu nummer 24-lluni apuussimavoq Kangaatsiamiit Aatu Sandgreen. Qimussit 31-ni nummer 23-lluni apuussimasoq 40 kilometerimut nunaqartut akunnerit marluk 12 minutsit 24 sekundillu takusinnaasakka najoqqutaraluit tallimaannarnik qimutteqarluni tikikkiartortoq Qeqertarsuarmioq Aqqalunnguaq Mølgaard. Qimussit 31-ni 40 kilometerimut nummer 22-lluni tikissimavoq nunaqartut akunnerit marluk minutsit 11 isikkanillit sekundillu 12-it Sisimiuniit Hans Johan Christensen. Aap. Qimussit 31-ni 40 kilometer atorsimallugit nummer 21-lluni apuussimasoq nunaqartut akunnerit marluk minutsit arfineq-pingasut sekundillu 22-t Qeqertarsuarmiit Jonas Lukassen. Qimussini 31-ani nummer 20-lluni apuussimavoq. 40 kilometer atorsimallugit nunaqartut akunnerit marluk minutsit arfineq-marluk sekundillu 54-it. Pingasoriarluni Avannaata Qimussersuani ajugaasuusarsimasoq Saattuniit Evert Samuelsen. Qimussini 31-ani nummer 19-ulluni apuussimavoq, nunaqartut akunnerit marluk minutsit arfineq-marluk 39 sekundillu 40 kilometerimut Qeqertarsuarmiit Karl Andersen Broberg. Qimussini 31-ani 40 kilometerimut nummer 18-iulluni apuussimavoq. Nunaqartut akunnerit marluk minutsit arfineq-marluk 38 sekundillu Kangaatsiamiit Isak Siegstad. Qimussini 31-ni nummer 17-iulluni apuussimavoq 40 kilometerimut nalunaaquttap akunneri marluk minutsit arfineq-marluk sekundillu 32, Sisimiuniit Marius Inuusuttoq. Minutsini imaluunniit qimussini 31-ni 40 kilometerimut nummer 16-iulluni apuussimavoq. Nalunaaquttap akunneri marluk minutsit arfinillit. Minutsit arfinilleqqinnaat Innaarsummiu Pele Eliassen. Qimussini 31-ni 40 kilometerimut nummer 15-iulluni apuussimavoq, atorsimallugit nalunaaquttap akunneri marluk minutsit sisamat 44 sekundillu. Saqqamiit Nikolaj Nielsen. Qimussini 31-ni nummer 14-iulluni apuussimavoq 40 kilometerit atorsimallugit nalunaaquttap akunneri marluk minutsit pingasut 59 sekundillu, Niaqornaarsummiu Pele Kuulut Petersen. Qimussini 31-ni 40 kilometerimut nummer 13-iulluni apuussimavoq, atorsimallugit nalunaaquttap akunneri marluk minutsit pingasut 43 sekundillu, Nutaarmiormiu Vilhelm Zachariasen. Qatanngutinni taakku nukkanilu ilaapput, nukaa nummer 3. Qimussini 31-ni nummer 12-iulluni apuussimavoq 40 kilometerimut nalunaaquttap akunneri marluk minutsit pingasut 34 sekundillu, Ilulissaniit Ole Svendsen. Qimussini 31-ni nummer 11-iulluni apuussimavoq 40 kilometerimut nalunaaquttap akunneri marluk minutsi ataaseq 39 sekundillu. Kattuffiup siulersuisuunerani aamma ilaasortaasoq Ukkuissaniit Jokum Davidsen. Sukkanerit quliinnanngorput, tassuugunnguaq tallimaannanngussapput. Qimussini 31-ani nummer 10-ulluni apuussimavoq 40 kilometerimut. Uani minutsia allaqqanngilaq, kisianni nummer 10-ulluni apuussimavoq Ilulissaniit Niels Davidsen. Qimussini 31-ani nummer 9-ulluni apuussimavoq 40 kilometerimut, nalunaaquttap akunnerata ataaseq minutsit 59 sekundit 26, Ikerasaarsummioq Christian Inuusuttoq. Qimussini 31-ani nummer 8-ulluni apuussimavoq 40 kilometerimut, nalunaaquttap akunnerata ataaseq minutsit 57 sekundit 56, Ilulissaniit Paulus Christensen. Qimussini 31-ani nummer 7-ulluni apuussimavoq 40 kilometerimut, nalunaaquttap akunnerata ataaseq minutsit 57 sekundit 34, Ilulissaniit Kim Hansen. Qimussini 31-ani nummer 6-ulluni apuussimavoq. Aamma ilisaritikkami 6-iunissaat soorlu ummigernikuuvunga eqqaamagiga. 40 kilometerimut, nalunaaquttap akunnerata ataaseq minutsit 56 27 sekundillu, Ukkusissaniit Andreas Broberg. Qimussini 31-ani nummer 5-iulluni ukioq manna apuuppoq 40 kilometerimut, nalunaaquttap akunnerata ataaseq minutsit 54 sekundillu 15. Peqataasuni avannarlerpaartaasoq Kullorsuarmioq Jonas Christensen. Qimussini 31-ani nummer 4-ulluni apuuppoq. 40 kilometerimut, nalunaaquttap akunnerata ataaseq minutsit 52 sekundillu 58. Marloriarluni Avannaata Qimussersuani pissartaasarsimasoq Saattuniit Thomas Thyssen. Nummer 3-ulluni apuuppoq 40 kilometerimut, nalunaaquttap akunnerata ataaseq minutsit 51 sekundillu 42. Nuussuarmioq Aron Zachariasen. Nummer 2-ulluni apuuppoq 40 kilometerimut, nalunaaquttap akunnerata ataaseq minutsit 48 sekundillu 40. Sukkaniuttut angajullersaat Ukkusissarmioq Hans Tue Petersen. Qimussini 31-ani, ukioq manna, allernissaqaani aamma takutitsilluinnartumik ingerlaarsimasoq. Ajugaasuusoq 40 kilometerimut, nunaquttaa akunnera ataaseq, 44 minutsit 30 sekundillu. Siornami pissartaanerminik illersueqqittoq, Saqqarmioq William Jensen.